Check it out. Asik. Hey. Nan batang ni tangan malale Manggale pokok nan tamakan Ataga di simpang hujan jopane Tukang ojek urang himbauan Pegawai denai di PHK Ijazah lai ditulak urang Ilia mudia denai johoda Jauh dake cari panompang Sansai lah badan dendekan doang Jauh dake cari panompang Yo DJ Dino Leotin si jado mudo gali pinggang di gali tenyore mendipi cabon lama dado piti diminta nyawa aku pikir kacau salah auto siapa nanti ayo tukang ojek ati bodi rumah kan mai berang itu abare mamburan sang ulan gadi jobi ni urang kini bener kan mai lampang rumah tanggo cinta parenang siapa nanan tahu jang tukang ojek nan batang ni tangan malale manggale pokok nan tamakan ataga di simpang hujan jopane tukang ojek urang himbauan pegawai denai lah di PHK ijazah lai ditulak urang Ilia mudia denai lah johonda Jauh dake cari panompang Sansai lah badan dendekan doang Jauh dake cari panompang Oh. Ya selamat datang ya buat para tamu undangan. Labu Ibang Allah naya si jado mudo gali pinggang di gali tianyore mendipi cabol lama dado piti diminta nyawa aku pikir kacau auto siapa nanan tani ayo tukang ojek hati bodi rumah kan mai berang Indo abare mamburan sang ulan gadi jobi ni urang kini denai kan mai lampang rumah tanggo cinta parenang siapa nanan tahu cang tukang ojek ojek dah anan batan ni tangan malale manggale pokok nan tamakan taga di simpang hujan lah jopane tukang ojek urang himbauan pegawai denai lah di PHK ijazah lai ditulak urang ilia mudia denai johonda jauh dake cari panompang sansai lah badan dendekan doang jauh dake cari panompang ojek cek dah yo yo barang kosnya dah maha anda jadi kalau maha dong ada jadi dong maha mas stop aja apa iya kok